Башҡортостандың Үҙәк һайлау комиссияһы ил конституцияһына тауыш бирү һөҙөмтәләре буйынса мәғлүмәт еткерҙе. 2 июлгә иртәнге сәғат 9-ға республикала 2 миллиондан ашыу кеше тауыш биреүҙә ҡатнашты. Был яҡынса 90% тәшкил итә. Һаумыһығыҙ, эфирда интервью тапшырыуы, студияла Гөлсимә Иштанова. Тауыш бирү һөҙөмтәләре буйынса Башҡортостан Республикаһы Дәүләт Йылышы ҡоролтай рәйесе урынбаҫары Эльвира Айтҡылова һөйләшәбеҙ. Эльвира, һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Шулай итеп, Үҙәк һайлау комиссияһы еткергән мәғлүмәттәр буйынса күрһәткестәр юғары ғына, ауыл халҡының 93%, ҡалала был күрһәткес 88%. Ауыл халҡы аңлашыла, ул һәр ваҡыт һайлауҙарҙа әүҙем ҡатнаша, үҙ фекерен еткерә, белдерә килә, ҡала өсөн 88% ул бик юғары ғына күрһәткес, шулай бит. Нилектән былай килеп сыҡты икән? Бәхәстәр мөғәйен булғандыр, булмаған түгелдер. Әлбиттә, был конституцияға ҡарата, был эш тип әйтәйек инде, аңлатма эше бит инде, ғөмүмән әҙерләнеү эше бик күптән алып барылды. Апрель айында булырға тейешне бит. Шуңа шунан биреле ярты ел был турала һөйләшәбеҙ. Ярты ел был турала беренсенән һөйләшәбеҙ, икенсенән әлбиттә төп законға килгәндә ул бөтәһе өсөн дә мөһим. Һайлауҙарҙа әлбиттә беҙҙең ҡалаларҙа түбәнерәк ине был күрһәткестәр, әммә ул һайлауҙа бит инде беренсенән шәхси фактор бар, кем ҡатнаша, шуңа ҡарата мөнәсәбәт бар бит инде, мәҫәлән, кандидаттарға бит. Ә бында бит инде был төп закон, документ булараҡ ул бөтәһенең дә беренсенән иғтибарын йәлеп итә. Һәр кемгә ҡағыла, шулай. Һәр кемгә ҡағыла, һәм икенсенән әйтер инем, ошо ярты йылда бәхәстәр булды бит инде, ҡыҙыу бәхәстәр булды, һәм әлбиттә кем ҡаршы килә ине ошо үҙгәрештәргә, улар минеңсә ыңғай йоғонто яһаны, сөнки улар әйҙәгеҙ беҙ барайыҡ ҡаршы үҙебеҙҙең тауышын бирәйек тип, күп кешегә мөрәжәғәт итеп, ғөмүмән әүҙемләштәрҙе халыҡты. Беренсенән кешеләр элек бит инде шундай фекер бар, кеше әйтә, минән бер нәмә лә тормай, мин был юлы бармай. Шундай да фекерҙәр була. Ә был юлы кем үҙенең тауышын бирергә теләй ине, эйеме, юҡмы, ул аңлай ине, уның тауышы мөһим һәм барырға кәрәк дип. Шуңа ошондай ҙур күрһәткестәр, минеңсә, ошо парадокс менән тип әйтермен бәйле. Һәм икенсенән, ысынлап та 93 йылда ҡабул ителгән беҙҙең төп закон, беҙҙең илдең бит инде ул үҙгәрештәр күптән көтөлгән ине, беренсенән. Икенсенән, әлбиттә, ҡыҙыҡһыныу уята ине тәҡдим ителгән ошо үҙгәрештәр. Һәм әлбиттә, ошо үҙгәрештәр араһынан һәр бер кеше, әйтәйем, үҙенә ниндәйҙер фекер табып, ниндәйҙер үҙе көткән үҙгәрештәр өсөн барып үҙенең тауышын бирҙе. Шулай итеп, республикала 90% тауыш биреүҙә ҡатнашҡан республика халҡының һәм мәғлүмәттәр буйынса тауыш биреүселәрҙең 88% самаһы төҙәтмәләрҙе ыңғай баһалай. Алда һеҙҙең һөйләшә биргәйнек. Был ыңғай баһалауы нимә тураһында һөйләй? Шул алдан барған аңлатыу эшенең файҙаһымы, һөҙөмтәһеме? Уныһы ла барҙыр, ә икенсенән әйтер инем, бына беҙҙең республика бит инде традицион республика тип әйтер инем, беҙҙең традицион ҡиммәттәр бик көслө, һәм әлбиттә ошо үҙгәрештәр араһында шундай традицион ҡиммәттәрҙең күп булыуы, ул әлбиттә иғтибарҙы ла йәлеп итә, һәм әлбиттә шуңа ошо ҡиммәттәр бөгөн кешеләрҙең, әйтәйек, булмышына, фекерҙәренә тап килеү менән аңлатыла. Шуңа әйтер инем, бына беҙҙең республика өсөн әлбиттә, бына мин шул миҫалды китерәм бит инде. Мәҫәлән, үҙгәрештәр араһында бар ата-әсәләр тураһында, уларҙы ҡурсалау, улар оло йәштәргә еткәс, балалар уларҙы ҡарарға тейеш дип. Әлбиттә, ул беҙҙең халыҡҡа былай ҙа хас бит инде. Беҙ башҡорттар үҙебеҙ беләбеҙ, ата-әсәләрҙе беҙ үҙебеҙ ҡарайбыҙ, бер ҡасан да уларҙы ҡалдырмайбыҙ. Ә төп законда ошондай традицион ҡиммәт барлыҡҡа килеү, әлбиттә, ул беҙҙең өсөн ыңғай. Ғөмүмән, ғаилә тураһында бик күп булды бит инде үҙгәрештәр араһында тәҡдимдәр. Шуңа минеңсә кешеләр ошоға ҡарай. Икенсенән, иҡтисад яғынан да ҡарағанда, пенсия тураһында, мына миңә депутат булараҡ күп һорауҙар бирә торғайнылар, нишләп пенсия тураһында беҙҙең төп законда юҡ бөгөн статьялар, тип, быналар барлыҡҡа килде бит инде. Пенсия индексация үтергә тейеш дип, һәм әлбиттә эш хаҡы тураһында бит инде ул түбән минимальный размер оплаты труда түбәнерәк прожиточный минимумда булырға тейеш түгел. Һәм әлбиттә ошондай социаль яҡтан, традицион яҡтан тип әйтәйек, ул беҙҙең көтөлгән үҙгәрештәр, шуңа кешеләр ыңғай үҙҙәренең һүҙен әйткәндер тип уйлайым.
Тагын да быелгы тавыш бирүнең бер үзенчәлеге тавыш бирү адна дәвамында барды. 25 июньдән 1 июльгәсә һәркем үз фикерен әйтә алды бит инде. Бuna ошо алымның уңайлыгы нимәлә күрәһегез? Әлбиттә, был әйтәйек, рәхәт тормыштан түгел бит инде бер аҙна барды. Сөнки бер көндә үткәрһәк, унда сират булыр ине, кешеләр күп килеп, әлбиттә бит әле пандемия осоро дәвам итә. Шуңа был безнең хәүефһеҙлек менән тәүсиратта бәйле. Шуңа мин үҙем 26 июнь бардым һәм 26 июнь икенсе генә көн бара ине тауыш бирү. Унда ла кешеләр бар ине һайлау участоктарында. Шуңа әлбиттә был бик кәрәкле һәм осорлы тип әйтер инем. Әлбиттә былай бер аҙна барыуы кешеләр өсөн бик уңайлы, сөнки мына ял көндәрендә түбәнерәк ине әүҙемлек, сөнки ял көндәрендә кешеләр үҙҙәренең баҡсаларына китеп, мына ҡалалар йәшәгән кешеләр тураһында әйтәм, мына мындай эш көндәрендә үҙҙәренең барып тауыштарын бирҙеләр. Һәм ошо бер аҙна барыу әлбиттә минеңсә беренсенән уңайлыраҡ, икенсенән хәүефһеҙерәк, өсөнсөнән алғанда инде әлбиттә беҙҙең комиссияларға ла көс бер көндә генә төшмәй. Шуңа ошо аҙна буйы барып, бәлки кешегә уйларға ла мәл булды бит инде, яңынан уйларға, үҙҙәренә яуап тапма. Күрһәткестәрҙең сәбәбе лә бына ошо аҙна буйына тавыш бирү мөмкинлегенән. Унда сәбәптәрле төрлө, был да бер сәбәптәрҙең береһелер. Бына был алымдың артабанда ҡулланыу мөмкинлеге бармы? Әле ул тураһында әйтергә иртәрәктер, сөнки әлбиттә мына кисә генә бөттө бит инде. Шулай бит. Тәжрибә бар, әммә тагы ла осрағына ҡарап, әлбиттә традицион һайлауҙарға килгәндә һәм пандемия булмаған саҡтарҙа нисек уны ҡулланыр өсөн, уның тураһында бик ныҡ ҡына уйларға кәрәк. Тағы ла тауыш бирү демократик шарттарҙа үтте тип әйтә алабыҙмы? Демократик шарттарҙа үтте, сөнки мына мин бөгөн генә беҙҙең йәмәғәт палатаһы менән һөйләштем. Йәмәғәт палатаһы иғлан итте бит инде, кем күҙәтергә теләй, нисек бара тауыш биреү, ниндәй шарттарҙа, үҙ күҙе менән килеп ҡарап, һанап теләге бар икән кешенең, ул үҙенең теләген белдереп, ғариза яҙырға мөмкинлеге бар ине һәр бер кешенең, кем ҡатнашырға теләй, һәм 35 меңдән ашу ғариза яҙылған беҙҙең йәмәғәт палатаһына, һәм ошо кешеләр ошо бер аҙнала эшләнеләр. Ошо 35 мең кеше араһында 10 мең кеше ул беҙҙең Берҙәм Рәсәй партияһының күҙәтеүселәре һәм әлбиттә беҙҙең Берҙәм Рәсәй партия әйтәйек һәр бер һайлау комиссияһында ҡатнашты һәм Берҙәм Рәсәй партияһы туплаһа ла был исемлекте, беҙҙә төрлө йәмәғәт ойошмаларынан кешеләрҙе йәлеп иттек, партия үҙе генә түгел, кем партия менән бергә эшләй, кемдәрҙең теләге бар, беҙҙә йәлеп иттек, шуңа 10 меңдән ашу күҙәтеүселәр беҙҙең партиянан булды һәм әлбиттә был 35 меңдән ашу кеше, уларҙың үҙҙәренең фекере бар, беҙ күҙәтеп барабыҙ социаль селтәрҙәрҙә, әйтәйек, төрлө партияларҙың ағзалары яҙып барҙылар бит инде, улар нисек эште күҙәтәләр, ниндәй ситуация, һәм әлбиттә был демократик процедураның иң беренсе күрһәткесе тип әйтер инем. Тағы ла онотмаҫҡа кәрәктер, беҙ әлеге ваҡытта пандемия шарттарында тауыш бирәбеҙ һәм ошо йәһәттән һаулыҡ мөмкинлектәре сикле булған кешеләрҙең үҙҙәренең фекерен әйтергә мөмкинлектәре булдымы, ошо турала ла әйтәйек әле. Әлбиттә, 3 формала бирергә була ине тауышта бит инде ошо көндәрҙә, йәки һайлау комиссияны барып, үҙегеҙ барып, традицион рәүештә тип әйтәйек, тауышығыҙҙы бирәгеҙ. Икенсеһе бит инде электрон формат беҙҙең Мәскәү һәм Нижний Новгород төбәктәрендә генә булды. Ә бына өсөнсө формат шылтыратып, ниндәйҙер сәбәп булһа, өйгә килергә комиссия ағзалары мәжбүр ине. Һәм Илона Макаренко, беҙҙең Центральный избирательный комиссияның рәйесе әйтеп үтте, сәбәптәрен беҙ һорап тормайбыҙ. Мәҫәлән, шылтыратып һорайҙар икән, мин өйҙә теләйем тауыш бирергә тип, һеҙ инвалидмы, түгелме тип төбәшеп тормайҙар, һеҙҙең теләгеҙ бар икән, һеҙгә комиссия ағзалары килә тип. Шуның өсөн кемдең теләге булды, өйҙәрендә тауыш бирергә, уларға ла комиссия ағзалары өйҙәренә барып, әлбиттә ул кешеләр араһында бик күбе кем йөрөй алмай, үҙе бара алмай был һайлау комиссияларына, участоктарына, һәм уларҙың да хоҡуҡтары тулыһынса тормошҡа ашырылды.
Һәм тәүсиратта һаклану сараларын күзәтү ине, һәм был соракта һаклану саралары барыһы ла күзәтелде дип әйтә алабыз шулай бит. Әлбиттә, моны мин үҙемдең әйтәйек шәхси тәҗрибәм, Гөлсөмә, һин дә барғаныңдыр тауыш бирергә. Килеү менән маскалар бирәләр ине һәрбер кешегә. Маскаң булмаһа инде минең үҙемдән бар ине. Маскалар, перчаткалар, антисептик ҡулды таҙартыр өсөн һәрбер кешегә айырым ручка бит инде. Сиратта торғанда ла Бүтән уңайлыҡтар күзәтелгән. бөтә уңайлыҡтар бар ине. Һәм әлбиттә иң мөһиме ошо бер аҙнаға һуҙылғас бик ҙур сираттар булманы. Һәм тағы ла нимәне әйтергә кәрәк, төрлө ҡалаларҙа, төрлө әйтәйек, һайлау участоктарында төрлө сараларҙа уҙғарылды ошо көндәрҙә. Мәҫәлән, бөтә республикала рәхмәт тигән акция үтте бит инде. Кем үҙенең тауышын бирә, браслет ҡулланырға мөмкинлек бирә ине рәхмәт тигән. Һәм ошо браслет буйынса төрлө ташламалар беҙҙең магазиндарҙа алырға була ине. Һәм бына, мәҫәлән, беҙҙең коллега, баш табип 21-нсе больницаның Ринат Евдатович Нагаев үҙенең участок эргәһендә ойошторҙо табиптарҙың тикшеренеүен, кем килә тауыш бирергә, мәҫәлән, флюорография үтә ала ине. Беҙ бит инде һайлауҙарҙы, ғөмүмән тауыш биреүҙе нисектер байрам тип ҡабул итәбеҙ бит инде. Байрам кәйефе булырға тейеш, ниндәйҙер Электән килгән был беҙҙең электән килгән ғаилә менән бергә йылып барыу үҙе лә ниндәйҙер йола һымаҡ күрәбеҙ бит инде. Һәм беҙҙең законға ярашлы бит инде әйтелгән, ошо тауыш биреүҙе ҡатнашыуҙа 50% кеше кем ҡатнашҡан, уларҙың 50% эйе тип яуап бирһә, тимәк, беҙҙең төп законға үҙгәрештәр индерелә. Беҙ күрәбеҙ, беҙҙең илдә лә күрһәткестәр бик ҙур, бик юғары. Тимәк, ошо көндәрҙә беҙҙең яңы конституцияға, указға ярашлы беҙҙең президент ҡул ҡуйыр. Әңгәмәгеҙ өсөн рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, Конституцияға төҙәтмәләр буйынса тауыш биреү һөҙөмтәләре тураһында Башҡортостан Дәүләт Йыйылышы Ҡоролтай рәйесе урынбаҫары Эльвира Айытҡолова һөйләштек. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Һау булығыҙ.